entrada, pues Scar siempre va a ser Kazuya, y por el lado de Ako nos quedaremos con Joker. Y con esto damos inicio a la siguiente pelea de Winners cuartos en el bracket de top 8 de este torneo de Smash Assemble, el invitacional, con Scar contra Ako. Y estamos viendo que ya en una serie de combos por parte de Ako estamos viendo la entrada de Joker en contra de Kazuya, aunque basta simplemente con que Kazuya haga una interacción rápida del grab con los eléctricos para poder empatarlo con el daño acumulado. Pero estamos viendo aquí que también Scar pues también tiene lo suyo para defenderse en contra de un personaje tan habilidoso como lo es el Joker de Ako. Y estamos viendo que ya está aquí con nosotros Arsene, entonces sería cuestión de que Ako se ponga en una situación favorable para ver que ya se despidió Scar de la primera stock por parte de Ako. Y aunque todavía le queda una poquita parte de lo que es Arsene de su lado, pues aquí tenemos que ver cómo se va a recuperar Scar ante esta situación. Porque con esa stock que acaba de perder, pues ya nomás será cuestión de Ako que mantenga el ritmo, una distancia favorable en contra de lo que le pueda hacer Kazuya, y a su vez pues ir generando ese damage que necesita, ¿no? Y está teniendo dificultades Scar para poder acercarse a Ako para poder quitarle la primera stock. Por más que está intentando el eléctrico ahí entrando, pero no fue suficiente para poder generar la pérdida de la primera stock por parte de Ako. Y Ako, toda la calma y ese estilo de juego que lo ha llevado a ser uno de los principales tops aquí con nosotros, pues ya demostrando esa tenacidad que tiene, ¿no? Un 97%, y ya con una segunda aparición de Arsene por parte de él, ya nomás va a ser cuestión de que case un error por parte de Scar y pueda quitarle esa segunda stock que le hace falta. Que con esto que acabamos de ver, con este get up normal que hizo Scar, pues ya se lo llevó, ¿no? Ako con una ventaja de todavía 2 stocks a favor de él. Está dándole dificultades a Scar para poder reincorporarse en esta match. Sabemos bien que Ako necesita de mantener la distancia, pero pues en esta ocasión al fin Scar pudo conectar lo que viene siendo ese triple jab para poder generar el daño suficiente y poder quitarle ese stock que tanto anhelaba. Y ahora estamos en una situación en la que Scar está tomando un poquito de dominio en contra de Ako. Vemos como el OP ahí salió de manera automática por parte del combo del eléctrico en porcentajes altos, y con ello tomando ya una ligera ventaja contra Ako, lo cual estamos viendo que ya se está generando el 1-1 de la stock y haciendo de que Ako tenga consideración de ciertos movimientos a la hora de entrar directamente contra Scar, porque le está dando la vuelta, amigos. Le está dando la vuelta a este combate. Y con la aparición de Arsene, Scar está en una situación peligrosa, porque estamos viendo ese setup del downer a up smash, que todavía no es suficiente, dado que Kazuya es un personaje pesado, pero llega Ako con el backer. Con el backer potenciado gracias a Arsene para llevarse esta primera match del combate, amigos. Una match un poquito tranquilita, debo decir. Ambos estuvieron respetando su espacio, sin embargo Ako logró encontrar una manera de encontrar una apertura en cada juego situacional por parte de Scar con el Kazuya. Entonces ahí sí vamos a ver si el estilo de juego de Scar cambia ahora que ya se estuvo adaptando poco a poco al estilo de juego de Ako, o de igual manera Ako logra encontrar una manera de volver a generar todo ese daño inicial que estuvo demostrando en las primeras stocks en contra de Scar. Y nos vamos a Hollow Bastion para esta segunda match, donde ambos personajes pues ya tienen alrededor de 60 a 80 porcentajes, y Opi que
no logró conectar bien. Y muy listo por parte de ahí Scar, tratar de evitar el backer de Ako, porque eso le hubiera costado ya la primera stock, a sabiendas que pues ahí ya está Arsene listo para atacar. Y uy, ese error le permitió a Ako hacer un forward smash para quitarle la primera stock. Y aparte aprovechando el lobby para generar el regreso de Arsene, que efectivamente aquí ya está con nosotros. Entonces Ako en otra situación. ¡Uy! Clavándolo con ese down smash. Digo, perdón, el downer en contra de Scar. Situación peligrosa para Scar porque estamos regresando al mismo momento en el que Ako tiene la ventaja de 2 stocks en contra de una de Scar. Y se le está dificultando poder entrar y quitarle esa primera stock a Ako. Pero aquí viene la patada del backer por parte de Kazuya para quitarle la primera stock al Joker de Ako. Y veamos si a partir de aquí encontramos una entrada que estuvo cerca. Y Ako de una manera inteligente utilizando el lobby para poder regresar. Aventó ahí una finta para poder volverlo a tirar y recuperarse de ese posible stock rápida por parte de Kazuya con el eléctrico. Ako acercándose peligrosamente contra Scar. Y Scar tomando distancia para hacer el tiempo suficiente y que se vaya el Arsene, porque para él podría ser un peligro total que le pegue un backer o se encuentre en una situación donde un throw por parte de Joker afecte el encuentro. Y ¡uy! El lobby al cielo, amigos. Scar buscando el win, pero lo recibe con un down smash. Ako a Scar, cazando ya el backer para poder terminar con la stock de Kazuya. Y Kazuya regresando al escenario. Tenemos una nueva posibilidad de que Scar remonte o la victoria sea clara para Ako en esta situación. Pero estamos viendo que poco a poco Scar está buscando hacer el setup para poder llevárselo. Sin embargo, tenemos ya aquí a Arsene listo para terminar con este encuentro. Y la paciencia de Ako se está haciendo ver. Uy, estuvo serio ahí, pero como les comenté, el backer potenciado por Arsene fue suficiente para llevarse esta segunda victoria en contra de Scar. Seguimos en Hollow. Y nos quedamos con los mismos personajes. Scar se siente confiado de que Kazuya lo va a llevar a la victoria. Mientras que Ako, pues, demostrando por qué es de los top players aquí. Y iniciamos la tercera match de este top 8. Scar Ako 2-0 a favor a Ako. Veamos si esto puede ser un 2-1 seguido o si de plano aquí vemos la victoria inminente de un 3-0 por parte de Ako en contra de Scar. Scar teniendo dificultades para poder conectar los ataques de Kazuya en contra del Joker de Ako, y Ako simplemente pareciera que está jugando con Kazuya para poder demostrarle que la habilidad que tiene con el personaje. Y aquí vemos a Arsene en situación de peligro para Scar, porque sabemos que ya un backer podría ser suficiente, o cualquier movimiento que implique el uso de Arsene, que muy comúnmente pues vemos que es el backer. Voy a terminar con la stock, pero efectivamente pues aquí tenemos a Scar dándole guerra aún así a Ako, y este tremendo backthrow fue suficiente para llevarse a Scar a que perdiera su primera stock. Scar en situación peligrosa porque pues ya nomás es cuestión de que Ako solamente esté efectuando movimientos safe en contra de cualquier posible ataque que tenga Scar preparado.
y a su vez guardando la distancia requerida para que el daño que intenta hacer Kazuya pues no sea tan grave, ¿no? Porque pues estamos a cualquier movimiento por parte de Kazuya para que Joker pierda su stock. Ya tenemos aquí la trampa de Joker que no le está permitiendo hacer mucho a Scar. Y le está dificultando las cosas. Tal parece que vamos a ver una misma situación en la que Ako se va a querer llevar esa segunda stock de Scar, mientras que él todavía está batallando para poder quitarle la primera stock. Y con ese patadón tenemos ya la primera stock por parte de Scar. Ahí tenemos el eléctrico, pero no logró hacer un combo que pueda beneficiarlo en esta situación. Y tenemos que el cabezazo entra aquí, pero ya no alcanza a conectar el eléctrico. Está en una situación un poco peligrosa este Scar para poder quitarse de encima al Joker, pero aquí recibe ese upper por parte de Ako y Arsene para quitarle la segunda stock a Kazuya. Qué buen grab ahí, el common grab por parte de Scar. Está en una situación un poquito más variada pues, a partir después de haberlo visto en las dos primeras matches. Hijo, eso ahí la tampoco conecta. Ha tenido varias oportunidades en este Kazuya para poder llevarse esa stock, pero igual formas, como lo venimos diciendo, pues el Joker de Ako le está complicando bastante las cosas para poder quitar esa segunda stock. Y con eso casi vemos, pero el patadón con el counter de Joker no fue suficiente todavía, pero estuvo en situación peligrosa de perder ahí el combate. Y con esa serie de forward tilts por parte de Joker, estamos viendo que el fair de Ako terminó con un 3-0 en este combate en contra de Scar.